Kemik yavaş-yavaş urıp, bütün mevtanıñ kemiklerini çıqarma. Человеческие кости прямо под ногами. В селе Шума, Верхняя Кутузовка, при строительстве разрыли старое мусульманское кладбище. Это уже пугающая тенденция, когда частные дома, развлекательные комплексы или газопроводы строят прямо на человеческих останках. В Шума кости и мусульманские надгробия обнаружили, когда рыли фундамент под будущее частное строительство. Вот в этом месте нашли половину черепа, мужского черепа. Половину трактор снес, видимо, туда на свалку. Узнав о произошедшем, местные активисты вызвали правоохранительные органы и представителей власти. Часть найденных костей отправили на экспертизу. Верхний слой земли вместе с костями строители вывезли в лес и вывалили в обрыв. Местным жителям пришлось собирать человеческие останки и здесь, вручную. Мы сегодня с утра, где-то с часиков 10, собрались э, с достаточным количеством ребят и произвели так называемые раскопки. И нашли вот где-то, наверное, с килограмм человеческих останков. Эти кости мы планируем вернуть на место, э, похоронить. Мы хотим дать огласку. Такое кощунство не, было, не имело места более в Крыму. То, что на этом месте в селе Шума расположено старое мусульманское кладбище, знают и уроженцы села, и местные жители. Не знать этого просто невозможно. Мусульманские надгробия лежат тут повсюду. Menim babalarım, dedelerim, bütün soyum-sopum doğma bu köyden. Men de bu köyde doğdım. Babam bu yerni maña qaç kere ayttı, işte bu yerde mezarlıqtı, dedi, mezarlıqtı, evelden tatarlarnıñ mezarlığı bu yerde. Bu yerler tamam o mezarlıqnıñ aşarı parçası. A bu evde mezarlıqnıñ üstüne temelli mezarlıq üstüne turuy deseñ olacaq. Babam, anam bu köyden sürüldiler, Şuma. Şimdi mına közyaşsız baqıp bu şige netip olmayıq. Bütün babalarımı, qartdedelerimiz, qartanalarımız, qartbabalarımız bütün kömülgen mına bu Şuman nesine. Yol tepeden yoqtı, yol mına tüpten kiterdi Aluşta. Bundan beter vandalizm yoqtır. Dan dünya vandalizm olmadı böyle nelik. Kemiklersine evler yapma i o evlerge yaşama olar utanmaylarmı? Акты вандализма происходили тут и ранее. Местные мусульмане неоднократно обращались к властям с просьбой защитить кладбище, сделать ограждение. Bu yerde mezarlıq olğanını biz bildik tap 91-nci senesi. Doqsanıncı senesi bizim halq uçastkalar alğan soñ, biz, nu, öyle bir rast keldi, bu yerlerge kerek oldı keçmege. Biz kördik bu mezarlıqnıñ qazılğanını. Bütün mezarlar açıq, kemikler anda-mında sürün beraber yatalar. Biz körgenimizniñ barıp gorispolkomğa ayttıq. O vaqıtta bizge ayttılar, Suşествует zakon, posle poslednego zahoroneniya, çerez 25 let, eto mesto ne şçitayetsâ kladbişçem i mojno ispolzovat pod lübıye tseli. Долгое время это место пустовало. В последние годы на каждом свободном участке появляется новый коттедж. Все они построенные на человеческих костях. Местные мусульмане направили обращение к властям и руководству республики с просьбой обратить внимание на акт вандализма в селе Шума. Собранные кости они планируют перезахоронить.